Pini aphrangsi ke neli la pini bangso reporter atum aphan kadokave la press meet kedo along nangchetongdun reporter atum aphan aphrangsi neli kachoro pajirlo. Bangso aphi neli Karbi Anglong arat kadokave aphan neli bangso press meet kipi along nangkangsaidunji mate labangso along nangkelangdun pen labangso aphuthak ahok kali kalang, labangso akimi ma akheno ma mate ahokpet ma kali ma labangso aphuthak nanglitum ta kangsai aphansi neli aphrangsi kachiningri-lo. Lasi neli pini labangso press meet kedo abangke lahenlo. Neli kedamtang arni ta neli isi paklang dolo. Sa halaso kepaklang along neli Karbi Anglong Live pu isivet alongsi klangchot. Lasi neli ning chibuk kelang, mane kadokave a-news along ta klang pulote kadokave labangso aphuthak kadokave atum ta chinipo. Labangso aphuthak neli kadokave Karbi Anglong arat atum aphan pachini aphansi neli pini. Alamthe abangke neli aphrangsi kipuji abangke lahenlo. Neli bangso press meet along abangke corruption, corruption jitu ke-ong ilitum Karbi Anglong along isivet chot kali, asi asi a-corruption do. Te office ta neli pini aphrangsi pini hini ahormu si neli pisi important piji pini abangke lahenlo. Isi abangke neli kipu aphrang abangke jitu tax gate, entry tax gate amokha. Entry tax gate amokha along aphan neli puthot neli arnisi ta ning buphelang, ako pini neli labangso athak kipi lahenlo. Je entry tax gate along kerung abangke illegal do. Athe hala dak jongsi langdamlo pulote 20 toka pen 10 toka, 20 toka, laso receipt si chipi krai hadak. Ta laso receipt abangke alanglitum ene lake kopi ko aphan chot. Labangke ahokpet kerung abangke 100 ta enlo, 200 ta enlo, mane along 500 ta en. Labangke ilitum kadokave ta chinidunlo. Lasi labangso aphuthak abangke kechokche do. Athe ladak a-corruption kecholonglok abangke kopi apotsi corruption atum illegal kerung ma, lata ilitum isi chinidam me. Athe tax atum pen jitu ilitum Karbi Anglong Council tax atum, officer atum, lapen haladak alanglitum ingsai pame pensi bid kebonai kali. Labangso a-rate bonai. Jitu labangso gate a-rate bonai abangke, je gate along labangso a-gate entry gate pu mati. Entry gate ke both side en-e, ihi. Hopu pen Nagaland pen pu nangkedo lote la Horiang 39 ba 36 la enpo, Garampani pen pu Golaghat pen kevangsi anchot ipu pen kechedam en-e. Seta la-an avelo pulote one way entry pulote entry tax gate anchot pulote. Lasi kenam pensi latum alongle kechepado ma, komane alongle pen kithi pen tong ba komane alongle pen ke-en pen tong alang labangso amen along pipo chepado ma. Labangso aphuthak abangke sposto along aphan neli ARO office along petpo. Lapen neli labangso sposto longvek nanglang. Lapen jongsi alanglitum haladak alang alongle binong pulote alang alongle ko adang ko-an hadak kedo. Halaso alongle adang ko-an kedo lapen alangli hadak ahem kopisi kedo, laso abang neli chini longvek nangji. Anti ke neli ring chungtedak. Athe neli ta Borjan along keklem aji ringpiklo, movement ko-an neli ta neli border part ke neli si, halaso ke border part ke neli si pachitak halaso ta. La angbong pen neli theklongle monit atum pen si dak ke nangdo-olo. Lasi labangke kechokche ke neli arleng athe aphan pupe. Seta Mondol lapen SK atum mokha ARO office atum dak ke galti do. Kechokche do latum. Athe SK Mondol atum report det tike EM along lele. EM along lelote Mondol report jongsi mesen pulote EM atum ke thanthe. CM atum ke thanthe do dak, EM CM atum ke. Lasi kechokche ke Mondol office do pu lasi neli arnisi ta laso alam pulo. Lapen hini ako neli pu nangtum. Isi along ining kejangje dung do. Non latest labang bypass kalilo. Nangli ha Parokhowa pen dak Nahorjan adak 36 highway non vangbom. Halaso along neli gazette along theklonglo, ladak gazette along theklonglo. Penang an Amlokhi, Amlokhi lapen la Manja nangkepar pen Amlokhi pen dak Ronglimplam Dillai adak. Penang an alongle do. Ahemphu atum abang, kalili ahemphu atum amen ta dak dopik. Latum aphan neli penang atum aphan arjulo, latum nangthanlo je Mondol atum adhek atum nangthan kachonam do. Adhek atum nangthanlo, ahemphu atumsi, ahemphu atumsi nangpi. কিবা লাগিব, sir? Ahemphu atumsi nangkepi pusi pu. Ahemphu atumsi lake nangkepi pusi, labangke penang an abangke kiputhu. Seta ahemphu atum nangkepi pulote, koson pensi kepilo. Tar mane patta alanglitum kedukdet atum ke ba kethekthe atum abang ke patta neli choklem thekthedetlo, nangklem pitha pu chotoilo pulote neliphan ta nangthap pon chomoi pusi mondol atum kepu ajoine si laso alongle ke ahemphu atum abang sai jokji si mondol aphan ba belek anut kaprek aphan kepaklem anam si kipi. Po laso kaprek aphan kepaklem anam kipi along tangka alang abang si akekom ke-en kali. Hala alongle ahemphu vek abang aphansi akekomji alang keklempi abang si ake-ongji, nangli laso a-documents along jongsi lang pulote lasonsi theklongpo lake. Laso gazette along jongsi nangli lang pulote lasonsi theklonglo lake. Lasi laso theklonglo lake. Lasi laso aphuthak ke kopi pusi laso cheplang nangkok ma. Laso abang ke neli katarlip non ba padobom nang. Lapen ako kethom abang ke ako isi dolo. Kethom abang ke la theka along 17 February achiklo kepaklang. 17 February 2022. Labangso along isi kepaklang do. Hala Dillai pen ha Dimapur kedam ali along isi a-reserve do hadak. Nahorjan a-reserve pusi pulo hadak ke. Laso Nahorjan a-reserve along, la theka along, laso theka alongsi labang ke pi dolo. Nahorjan a-reserve alongsi 173 alongle ahemphu do hadak. Labang ke amen pangdakde lang latum. Seta adak number, patta number, sob residence si bonai. Reserve theklong le kosonsi residence lo. Labang ke ining kephodunde binong lapen lake jokta theklong prong laso tovar ke bus kedun na theklongji lake reserve binong. Lake DCRF, District Council Forest Reserve lake. Seta pini latum aphan abang ke patta bonai pisi compensation aphan latum poisa lubhi klem. Tangte hula rong atum hem do thai ave atum kedo forest atum aphan abang ke ba ho konane isi a-department alongle kedo atum aphan ke auction nami halatum aphan ke kebaheriji mane plung nami hadak abang ke eviction kori nami halatum aphan ke. Seta pini labangso forest theklong along resident kipi atum aphan ke kosonsi patta kipi na, koson a-line pensi patta kipi na. Lake kechokche, lake ARO office along do, forest komatsi forest under ma, forest atum NOC kepilong ma pilongle ma. Labang ke forest atum aphan arjumeme do, lasi neli lahai aphuthak neli totally neli non isi pen isi tokbom lang, neli along isi pen isi nonsi neli tokbom hangbom lang, lapen neli la four way aphuthak abang ke totally kosonsi ko-ansi kipi ma, laso aphuthak neli ako PMO toksi neli angsong pen tame hangji. Kosonsi itum hadak sukti kedo ma laso aphuthak neli total hanglang, lapen ke bypass along ta dak number dochot pen kipipe atum do pusi pulo. Ko-an atum adak number atum aphansi kipipe do ma, lapen kipitang abang ko-an aphansi kipitang ma, laso aphuthak neli puthot hangthulang latum aphan tame neli detail kachini aphan ta ako neli rithulang, ritarlip lang. Lapen isi abang lahenlo, non jitu kelong nangjivek atum abang longle pulote labangso aphuthak kachesongpi aphan ta neli ning mane neli chesik pilang. Lapen isi dothulang labang ke kedamtang ahut penang an case do High Court along. Halaso High Court along a-case mokha abang ke non abang ke ingsamri. Ingsamri abang ke penang an arjulonglo, chi-withdraw detlo. Case kipi atum chi-withdraw det masi. Anchotche Borpathar Division along dolang. Jitu rong arlo RJ Road atovar theklong nang itum. RJ Road atovar tame ko-an ane aphrang ke heri lo paphuk thupru emanon abang rong asor chelam. Laso contractor atum tong papleng pleng ne. Ma tangte department atum tong poisa pipe ne. Amat atovar abang ke rong asor kachelap abang sungbi. Lasi laso aphuthak tame neli puthot laso aphuthak RTI kabonai dolo, laso aphuthak neli toklo, laso detail neli longpo, laso aphisi neli puthot press atum pen chetongpo, neli lahenlo non pini neli kemang laso along ansi dolang, lapen neli kun madu EM CEM atum aphan kepudamlo athe, officer atum jongsi chokche lote EM CEM atum ke just sar am lagi. EM CEM atum ke officer atum abangsi tokjirpo, lake pakalo sar, lake sonlo, sonlo, sonlo po, porhipo, o, peon hal atum lasi tokchoi. Asitin ta lalo. Lasi penang an ahormu abang ke EM atum chithini do, lasi neli pini la reporter atum ajoriyote si pini EM CEM atum aphan neli chiningrilo, penang an officer atum nangkethan aling bisas are nangnelang, emena bayon, emena tame chelang nam tang titi nangji penang an adim ke. Anlote ilitum adhora papuni longpo. Lasi ilitum